Pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. No Autonomous State. No re. No Autonomous State. No re. No Autonomous State. No re. Tribal unity long live. Live, long live. No Autonomous State. No re. No Autonomous State. No re. No Autonomous State. No re. J I Kathar long live. Ni ladak Sangti Hidi Sarupathar pu abang pupu a constituency, MAC a constituency angbong Rong Plimplam along nelitum, Plimplam Langso along nelitum APHLC dak mass joining a program pini kedo. Dak don 38 BJP pen loksi pini nangdunlo. Ladak ke ASDC ke avedetlo arokomlo, Congress ta avedet arokomlo, si halatum ke nangdunji athai avedetlo, nangdunji abang ta avedetlo. Na BJP kedo-an ta pini nangdunlaplo. Lake polling station isivet amonit atum abang lata. Hini kethom pangvui pu ta kali, lapusi isivet a polling station pen don 38 kevang pulote lake dopik alam. Tangte la non kevangji MP elec. Nelitum labangso homosti aphan puchot kalilo. Nelitum kemang ke autonomous state longvek nangji lahelo. Lapen Sixth Schedule pangtangvek long nangji lahelo. Lapen ke Sixth Schedule kepangtang pulote aphrangsi abang ke hala paragraph 2 subparagraph 7 Sixth Schedule along kedo, halaso ateng pen election kapedo lapen voter list kaselam aron selamvek nangji. Lapen nelitum ke lake power lake longlo pulote lake selampo. Athema power le longle tik ke democracy ateng ke ilitum thangta klem atum aputhak latum angbong kapachebohong, kapachejok, kapachekhi akamsi aphrang pen nangklemver. Karbi Anglong klemlo. Rengma pen Karbi pachechoklo. Dimasa pen Karbi pachechoklo. Khasi pen Karbi pachechoklo. Boro pen Karbi pachechoklo. Kuki pen Karbi pachechoklo. Lapen apot ilitum dukpikpaklo. Karbi atum non Singhason arong che-olaplo. Haladak LP school ta avedet khangjanglo pu an arong ke-ongpi. Lapen polling station ta avedet khangjanglo Singhason. Anpar ke Kuki atum abang ke do tema, seta ilitum abang avedetlo. Seta kecheng ke ilitumsi Kuki aphan kephlungji pusi alam kapedo ke di. Amat non ke kacheplang ke kaparlinlo. Lason thakthaksi ha Manipur ta la Mongolian atum angbong kapachechokji si lake klempiklo pusi la Wangkhemba Lingtamjen pu inut amonit, MA LLB, alangli ke advocate amonit, alangli kitap ketok along ta lake do. Laso alam ke. Lasi haladak ta la ekheivet atum angbong, alangli pu lapu helo, ekheivet. Meitei ta, Kuki ta, Naga ta ekheivetlo pusi alangtum pu. La ekheivet angbongsi kapachechok akamsi keklem. Pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. No Autonomous State.